Mwaramutse neza canke mwiriwe neza bivanye n'amasaha murabiye ko kino kiganiro dusabe abataraba abanywanyi b'imbonesha kure yacu ariyo Gwanyu Inkerebutsi TV kuraba munsi gato y'iki kiganiro ahanditse sabone canke subscribe bivanye n'ururimi telefone zabo zisanzwe ziherereyemwo bace bahakora haca haza agakengeri nako nibagakoreko hanyuma bakore kandi kuri iryo jambo riciye riza tute canke or ibyo nibabikora uko bazoze bashikirwa n'ibiganiro byacu twama dushikiza ku Nkerebutsi TV atakigoranye. Turi mu ntara ya Bujumbura muri komine Mugina neza na neza ku mutumba wa Kabere. Turi igenekerezo rya 19 ukwezi kw'icumi mwaka wa 2025 aho abakenyezi bahurukiye mu gisata c'abakenyezi bita Mifeme bo mu ishengero ry'Abadventiste bu munsi w'indwi yo kuwinanga risanzwe riherereye kuwo mutumba nyene wa Kabere, aho naho akaba ari mu ntara mvuga butumwa ya Butahana muri misione y'amabayi. Baramutse bakora igikorwa kidasanzwe kandi cimboneka rimwe. Reka ndabasabe mwumvirize
ijambo ryashikirijwe n'umwe mu ndongozi z'ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi ryo kwinanga, aho yari yatumwe n'abo bakenyezi basanzwe bahurikiye muri ico gisata bita Mifeme. Kw'izina ni Hitimana Ponsiano, abandumwe ubatizwa shengero bo kw'ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi w'inanga iri ku mutumba wa Kabere. Ndaza kubabwira igituma nshizeko umutumba wa Kabere. Hanyuma mu Kirundi bavuga ngo umunwa ni jewe, ariko ijambo ari umuntu yarintumye. Rero iri jambo ngiye kubashikiriza ni iciyumviro cyavutse mu mugwi w'abapfasoni b'Abadventiste b'umunsi w'indwi basengera kw'ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi kuw'inanga. Abapfasoni rero bariyumviriye baravuga bati ni byiza ko habaho umunsi mukuru. Abapfasoni rero nibo badukoranije aha. Mbere nababonye munyibaza ko mwamaze kumviriza indirimbo zitandukanye badushikirije, mwanabonye ko aba bapfasoni nibo batwakiye muri iki kibanza. Mugiye kuraba abashinga ntahe turi hano gusa batubwira ati kora ibi, ariko icyiyumviro n'intumbero ni y'abapfasoni. Aba mwabonye bari hano na bagenzi babo bataje kuririmba, ariko bose baragiye baravuga bati ni byiza ko tugira natwe urubanza rwacu rukerekeza ku bugwi abantu. Murabona iyi si turimo hari ukuntu itunganije. Hariho umugwi w'abantu udahora wiyumvikwa ko mu manza. Kenshi murabibona iyo urubanza rubaye harugagwa umuryango, ugasanga niyo bariko batanga ubutumire haba mu kibano haba n'ahandi handi, hakabaho umugwi w'abantu wibagirwa ntibagire icyo bakubaza bakakurekeraho. Ariko nk'uko mwabyumvirije hariho urubanza ruhambaye ruzobera mu ijuru, aho umwami Yesu Kristo ariwe azoba umukwe ameze nk'umwami. Yateguye ibirori, noneho ibirori bidakumira, ibirori birimo umuntu wese azokwicara akavuga neza. Musomye hariya muri Yohana igice cya 14 umurongo wa mbere ugiye ku murongo wa 3, murabona ko Yesu avuye ngaha ku isi yavuze ko agiye gutegura amazu meza aho azokwakira umuntu wese. Usomye mu byahishuwe urabona ko hariho umugwa uhambaye Yerusalemu, aho hariyo igiti cyama 12 ku mwaka. Icyo giti rero kizoba ibibabi, kizoba kigize ibyamwa birimo umuti wo kugaburira amahanga. Uwatugaburira ijambo ry'Imana yagarukanyemo ibintu by'urupfu. Aratweretse n'umuntu yakoze ibyiza yitwa Tabita. Hoho mw'ibyo birori abazoba bagaburirwa n'umwami ntibazopfa, ntibazogwara, ntibazogira ikintu na kimwe. Azoba ari umugwa unegereye. Ugati rero mu kwiyumvira kuzoba muri uwo mugwa, reka dusangire hamwe agatoki, dusangire hamwe urukanywa. Mwakire rero urukanywa babashikirije, murushire ku mutima ushima. Mwakire aka gatoki mugashyire mugahereza inda ishima, kavuye
ku mutima w'abakunzi banyu aribo aba bapfasoni mwabonye. Mukakire rero mugaherezina hanyuma kabatembe neza mu ntumbero yuko igihe kimwe tuzosangirira n'umwami wacu igihe azabagarutse. Kandi hari ikintu mwabonye kidasanzwe gihambaye. Igihe aba bapfasoni biyumvira urubanza bagize gutya bumva ku mutumba wa Kabere badutoreye umukuru w'umutumba w'umupfasoni. Ni bande babinezerewe? Abanezerewe no kwakira uyu mukuru w'umutumba w'umupfasoni. Ibi bintu amavuta gayewe byabaye amavuta kubona abapfasoni biyumvira urubanza bagaca babahereza umukuru w'umutumba w'umupfasoni. Rero twishimye cyane bavuze bati nanone kandi udushimire uyu mukuru w'umutumba yipfuje kubana n'aba bantu bamuhaye kuyobora mu iki kiringo cy'imyaka 5 baje hano bari hanyuma y'abandi abantu badahora bakunda gutumirwa mu manza. Rero nshuti bavandimwe, nshuti bagenzi, ni intumbero yatumye dukoranira hano ni ukugira ngo tunezeranwe namwe dusize icyifuzo cy'uko umunsi umwe tuzoba mu bwami buri mu munezero, aho buri muntu wese azoba ari mu gikiriza cya Kristo. Ni iryo jambo rero nyamukuru. Igisigaye Imana nyir'amahoro ikomeze kwahendagira mu izina rya Yesu. Abari bitabye urwo rubanza bashimiye cyane abo bakenyezi bo mu ico gisata ca Mifeme kuba barabiyumviriye ko mu kubaha ubutumire. Badije kushimira ubutumire bw'aba bantu b'Imana. Yababayeho narinzi ko tuzoba tukibukwa, ariko harageze cyo ndabona ikete irumako, ariko ndiyumvira ati none ikete ryapfuye. Ndabo umuntu asomera ntako ntawe gusoma. Narumvise ko ari ababyeyi ariko ari aba mwabonye babakozi b'Imana bakorera ku inanga batwiyumviye ko baje kubashimira kuko batwiyumviye ko genda mbayeho inzi ko ntabo babagitwibuka. None umukama yabakoreyemo mubamera amashi. Abo twabashimira birateye umunezero mwinshi cyane kubona babamawe batwibuka abantu bangana kutya bose bakatugaburira tukajya tukanezerwa. Ni icyubahiro cy'Imana kandi ndabashimiye Imana ibareza. Ndashimira aba babyeyi bose baje kudutera iteka kandi twaragowe turi impfaka tukibana kuyikora. Ndabakomeye amashyi, bampera amashyi neza. Ndashima Imana kubera yakoreye mu bakobwa biwe n'abahungu bakiyumvira icyiyumviro gitomoye bakemera kudutumira. Mbere jewe nari n'umushyitsi kandi n'umuntu ufise ikibazo kirekire cy'uburwayi simva kumbuka, ariko ndashima Imana ko muri iki gitondo nabonye umuntu aza kumufata ukuboko ngo tugende. Ndamubaza ati tujyane, ngwino tugende ngo tuze kuraba ngo badutumiye abantu bene twebwe. Ni ukuri kuva nabaho nari ngitumirwa mu ikoraniro nk'iri nkaribamo. Ndashima Imana yabakoresheje no mu ijuru bakuru kuko duteraniye ahantu kugira ngo bacu tuzoboneka mu ijuru. Data kuko ibyanditswe bivuga ngo uhereye ku isabato ukageza ku yindi, ngo kuva mu mboneko z'ukwezi kugeza ku kundi, ngo tuzopanga imbere y'Imana tuyishengerera twese tuzobe mwari makoraniro mu izina ry'Umwami Yesu. Haleluya.
icyubahiro. Mwakoze mwakurikije uko Yesu yagize. Yesu agaburira abantu umukate n'ifi ntiyasheshe. Yesu nino saha yabavugiyemwo muradukoranya. Imana ishime ihabwa icyubahiro, birandyoheye ndabishimye. Aba bakenyezi iki kiza badukoreye no mw'ijuru kizojeyo. Umukuru w'umutumba wa Kabere nawe yateye iteka ibyo birori, yakengurukiye cyane abo bakenyezi kugene bateguye ibyo bintu. Bantu b'Imana muhabuke gato turirimba karirimba. Alimana yakandikayo, alimani turibiye, abatabizi nibaze ndababwire, ayiretse. Icare gato. Nukuri jewe ubwa mbere mbanje gushima cyane izina mukenyezi aho uri hose uba. Haleluya, turi kumwe twese birashoboka. Arakunda kuvuga ngo abakenyezi ntidushoboye, nukuri turashoboye kuko sizabose, ariko umukenyezi wese ahaye yumve ko ashoboye. Amen. Ama banyakubahwa ndabashimiye cyane. Jewe narabonye ubutumire, ubwo butumire nari nzi ko ari ibindi bintu tugiyemo, sinari nzi ko ari ibi. Birantunguye cyane. Gusa ikintu kindyoheye ntimwasheshe. Nabonye abambaye amashapure, nabonye abaporo, nabonye abadivantiste. Nukuri ni sawa. Namwe rero nukuri banyakubahwa aho bwejo bwera bishize bagakora nk'ibikorwa rusange hariya murabona ko ariko barubaka. Mwese murashobora gutora itafari cyangwa ibuye, siko? Abashoboye ariko harimo abo mbona badashoboye. Nibabikora ko cyangwa inkaraka nzokwitaba, siko gahe? Nibirenga aha rero nibabona ko mwabagambukiye n'ababyeyi bazokera kandi badutume. Haleluya. Amen. Nama nkaba ndangije ndabashimira. Yesu abamugishe. Umutambukanyi w'umuyobozi wa misiyoni y'amabayi mw'ishengero ry'abadivantiste b'umunsi w'indwi nawe yagize ico ashikiriza. Imana ni nziza umwanya wose. Haleluya. Kubera ko Imana ari nziza kandi nkaba uno munsi nagize umunezero ntigeze ngira mu buzima, kugira ngo nshobore kubandanya kubw'umunezero nagize. Twatewe iteka umugisha wo kubana n'umubyeyi arenze imyaka 100. Mumumpagurukirize mama wanje ashike hano. None iyo afise imyaka 100 ndamwinginza byaguruke. Sokuru afise imyaka 90 kuduga ndamukeneye hano kugira ngo nezererwe Imana cyane kuba ndi kumwe n'abo babyeyi. Basokuru imyaka 90, 95, 100 babiri babyaguruke ngo bamukoze. Nuba 80 mumundabira abadiyakoni mumegereze hano. Abatama bafite imyaka 90 egera hano, egera hano.
amina. Rero shengero ry'Imana reka tubanze dushimira Imana. Haleluya. Hariho benshi bangana n'aba babyeyi mu bigero byabo bavukiye rimwe batakiriho, ariko babariho mu bishimira Imana. Yesu arabakunda ababyeyi. Rero niyo mpamvu dushimira Imana cyane kubera yaturemye ikatugira abantu. Imana yaremye byinshi, yaremye ibikoko, irema ibimera, ariko twebwe yatugize abantu. Twame tubishimira Imana cyane, twishimira kuba yatugize abantu bafite umwuka usohoka n'uwinjira. Haleluya. Ikaduha n'ubwenge bwo gutandukanya ikibi icyiza mu kibi. Haleluya. Niyo mpamvu rero uyu munsi udasanzwe tuwushimira Imana cyane kuba turi kumwe n'aba babyeyi bacu bari bihebuye, bari mu miryango iwabo, ariko nta bana bibarutse. Abakenyezi bakubinanga tireka tubane n'ababyeyi bacu, dusangirire hamwe agatoki, dusangirire hamwe akagatobe. Babyeyi niyo ntumbero. Haleluya. Ariko kandi ubutumire mwahawe n'ubutumire bw'ijuru. Haleluya. Yesu yaciye mu bakobwa biwe kugira ngo abatumire, namwe Yesu abagaragarize ko abakunda. Abakobwa ba Kristo baririmbye ati twitandukanye n'ikibi n'igisa nacyo kugira ngo tuze tubane na Yesu mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Rero bavukanye, icyifuzo cyacu cy'uno munsi nuko twese twozohurira mu bwami bwo mu ijuru. Haleluya. Rero reka tubashimire nk'abatumire bacu, umwami Imana bahezagire. Ariko kandi twongere dushimire n'aba bakobwa banyu mwibaruka, babakenyezi bo kubinanga b'Abadventiste b'umunsi w'indwi, kuba bagize umutima nk'uyu kugira ngo tubane hamwe. Nabona Uwiteka abahezagirira iki gikorwa bakoze kugira ngo tuze tukirongere impera mu bwami bwo mu ijuru. Rero bavukanye, icyo tubasabira kandi tubifuriza nuko mwoguma mu mwami wacu Yesu Kristo, mu bukure bwanyu, mu busaza bwanyu, mu buryo butandukanye mubayemo, mwame mwizera Imana, mwame musenga Imana, muhiganire muri byose. Imana iriteguye kudutabara twese, kuko yaradusezeraniye ngo nimusabe muzohabwa, murondere muzoronka, mukomange murugururirwa. Haleluya. Rero amahoro y'umwami wacu Yesu Kristo abane natwe twese, maze ku mateka y'isi twese tuze duhure mu bwami bwo mu ijuru mu izina rya Yesu. Amen. Reka tubashimire cyane rero mwebwe mwese mwadukurikiranye, tubasaba gusangiza abandi ibi biganiro byacu mu gufyonda aho handitse partage. Inkerebutsi TV rero irakeje cyane by'umwihariko abo bakenyezi basanzwe bari mu ishengero ry'Abadventiste b'umunsi w'indwi ryo kuwinanga, bari mu ico gisata ca Mifem. Kuri uwo mutima w'urukundo ufiswe na bake wo kwiyumvira gukota inzu y'amamanza benshi biyita sale, bakayitaka nk'uko nyene wogira ni nk'urubanza rw'ubugeni canke izindi manza z'abubahwa, ariko bagashima kuhicarika abantu benshi bakunze kubona ko bari nyuma y'abandi. Imana mushobora byose ibahezagire, inabakomeza uwo mutima wo gufashanya. Reka rero ndabasezere mwebwe mwese mwadukurikiranye, ariko ndabasigire insiguro y'ijambo ry'Imana yashikirijwe n'umupastori yateye iteka ibyo birori, asanzwe ava mu ntara mvuga butumwa ya Butahana. Haleluya. Nimba hari kibanza cyiza kimeze neza kinejereje gusumba ibindi bibanza byose, nimba hari kibanza Imana irimwo ni iki ngiki. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ijambo tugiye gusangirira hamwe iravuga riti umunsi uzoba utagihari bazokwibukira kuki. Umunsi uzoba udahari bazokwibukira kuki. Ubusanzwe mu isi abantu barabaho
bakaramba. Ariko kandi mwa kino kinjana tugezemwo n'abantu bake bakwiza imyaka 100 ni bake. N'ugize mwarayikwiza ntaba gishobora gutambuka. Reka turabe abafise imyaka 100 turi kumwe hano baduze ibiganza. Yesu aguhezagire. Haleluya. Izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro. Twatewe iteka burya ijuru ryatugendereye kuko mwa kino kinjana dushitsemwo kugira umuntu akwiza imyaka 100 ibintu bidasanzwe ni imboneka rimwe kandi n'umugisha. Yesu ashimwe. Kubona abantu rero bakuze nk'aba ngaba bicaye mwa kino kibanza n'umugisha. Hari impamvu abantu bakuze bari mwa kino kibanza bahari. Kenshi tugiye hasi mu biyaya usanga ata abantu bakuze bangana uko, ariko ushobora kubabona gusa iyo ugiye mu misozi. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ibyanditswe byera biratubwira ubukwe cyangwa urubanza rw'umwana w'umwami. Umwana w'umwami yarigeze gutumiza urubanza, arutumiza ari urubanza rwiza, yiteze ko abantu yatumiye bose bazoza. Hageze ku munsi w'urubanza ugera, yararindiriye ko abatumirwa baza, abura n'umwe. Abuze n'umwe atuma abagaragu baravuga ati genda mumbarire abantu bose natumiye baze. Abagaragu cyangwa abakozi b'umwami baragiye barazunguruka basanga umwe ari mu murima. Baramubwira ati burya uwo mwami ntiyari yagutumiye ngo uze mu murima. Atoya ati burya nawe yanumiye nahise ngura itongo naciye nza kwirimira. Yaciye aza kwirimira ntiyitaba iki? Ntiyitavye ubutumire, yaciye aza kurima. Noneho atuma kabiri ati genda umbarire na wa mudandaza kuko nawe namutumiye mu bukwe. Yaragiye ashika ku mudandaza avuga ati oya burya ibidandaza byabaye byinshi ubu ndiko ndagenzane ndadandaza sinarose umwanya wo kugenzane wo kuza nabaye amakuza. Atuma ubundi muntu yari yaguze inka, yarabagiye inka avuga ati nawe burya ntibari bagutumiye. Ati burya nashengira umugisha ngura inka byatumye nagenzane ntaza. Hari ubundi yari yatumiye w'umusore nawe yari yagize mariage, yari yarongoye. Noneho agiye kumutumira ati umwami yagutumiye ngwino mu bukwe. Atoya nanjye sinza ko nagenjeni narongoye. Bose bashagira inzitwazi mu kibanza umwami yari yateguye mu bukwe. Mu ntebe zose zisigara zigaragara, zose zasigaye zigaragara. Umwami aravuga ati oya, ati genda mu mayira abiri mu bihanamanga mu misozi, abo mubona bose mubazane. Haleluya. Abo mubona bose bagenzene baze. Bashe baca mu mayira abiri. Abantu batumiwe muri biri yanditse ngo muzane abacumbagira, impumyi, abantu bose batishoboye bose baze basangire n'umwami. Yesu nahabwe icyubahiro. Haleluya. Yesu yaciye umugani avuga ngo nimba hari harigeze kuba ubukwe bwari buryoshe bwari ubwo ngubwo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Ubukwe bw'abantu batandukanye, atanga bafise abantu n'ama bari bafise, ntari n'amatongo bari bagenjeri, ntari n'amatongo bari bafise, we nashaka ntari ibidandaza bari bafise, ariko nibo bitavye ubukwe bw'umwana w'umwami. Nashiri tuma navuze nimba ari ikintu ca mbere ciza ni ukubona abantu nk'aba ngaba bari kumwe batumiwe bari mwa kino kibanza nk'iki ngiki. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Haleluya. Abafise umunezero mu bafise baduze ibiganza turamukanye. Yesu abahezagire cyane. Hama irindi somo tuza gusoma ni somo riza kuraba abangaba batumiye bano bantu. Cyanditswe tubwira ngo utagihari bazokwibukira kuki? Umwanya utazoba uhari, kuko nabwiye ko utazomara ikinjana. Twebwe abantu mubona kujya twarose ufise imyaka 100, ariko twebwe ntayo tuzomara kuko je bamwambarira ngo ufise imvi
kandi sindakwiza imyaka 40 ariko mfise iki mfise imvi abantu bagira imvi bafise imyaka 60 ariko umwana abantu basigaye bavukana imvi bisigura ngo twebwe mwa kino kinjana ntituzorenza imyaka 40 ibyo dukora byose tuzokwiza imyaka 40 dufise inkoni twicuma tugenda twicuma gakora ntabwo byoroshye kubera iki ahujya warabizi bidutunze twese mwa kano karere dutunzwe n'ibintu bibiri dutunzwe n'umutsima w'imyumbati n'amababi y'imyumbati ngivyo bidutunze si ibyo se bidutunze abantu batunze rero barya imizi barikojeje amababi abantu ntabwo bamara imyaka myinshi bacamara imyaka mike bivanye n'ivyo kuko umuntu abaho bivanye n'ivyo agenzane n'ivyo afungura umuntu adafungura amara imyaka mike umuntu arya niba amara imyaka myinshi hano rero icigishiro kiratubwira ngo mbega utakiriho bazokwibukira kuki biza bikunda gushika mw'ibarabara tukabona abantu biyemera cyane mu ngo zacu turazi ko twese dusanzwe dufise ingo abagabo bakavuga bati jewe ni jewe ngize runo rugo hamwe n'abandi akiriho abo banje bose boca bapfa nimwe mumva abantu babivuga ati jewe ko ndi umugabo umugore ndamusiga muhira ajyamye n'abana ndabasiga muhira bajyamye n'ahari bose bazosha bagirane bapfa ariko mwamubona umugabo yapfuye umugore n'abana baca bapfa twese rero tubeshejweho n'Imana aleluya tubeshejweho n'iki n'Imana niyo tubeshejeho umuntu umwe yaravuze ngo n'inyoni ntizipfa kandi zitagenzane zitarima umugabo adahari umugore n'abana babandanya bagenzane babaho aleluya cyangwa umugore ugasanga ari bagize urugo nta murabona umugore ari batunze urugo umugabo kamengo mu rugo ntahe umengo nukujya gusa hariho mu rugo ahantu hari abagabo bajya gusa atakaza bagenzane umugore ari wazana irasiyo igaburira abana ikongera ikagaburira n'umugabo n'umugore arashobora kwiyemera ati ni jewe ngize iki ni jewe ngize urugo hamwe n'abana gihari mwese muzoca mugirane mupfa ariko nawe umugore apfa uba mugabo hari igihe acamenya ubwenge urugo rukabandanya rugenzanye ruhari aha rero kujya mu rugo cyangwa mu gihugu ni akaga kuba umuntu ari mu rugo ataca amaze uri umugabo ukaba mu rugo ataca ugenjene ataca umaze cyangwa uri umugore ukaba uri mu rugo ataca umaze ariko nivyiteka kuba umuntu ari mu rugo hari icyo amaze yesu nahabwa icyubahiro aleluya aha rero baratubwira ngo ariko burya ibyo tumaze byose cyangwa ibyo twakoze byose bizomenyekana umunsi tuzoba tutagihari kuko ushaka kuba ufise icyo umaze hari igihe batavuga icyo umaze ariko niba hari icyo umaze umunsi wapfuye bazokivuga aleluya kandi niba hari ibyo wakoze umunsi wapfuye n'ibyo bazokuzanira hari igihe biza bishika umuntu agapfa ku munsi yapfuye ugasanga batonze hari ingo zimwe zirimo abagabo umunsi yapfuye bamwe baba bari mu ruhande rumwe ariko bararira abandi bari hariya bagize undi mugabo ariko baravuga ngo bashe ngo ujya mugore aratomboye tujya mugabo yarogupfa kuko ntacyo yaragenjene ntacyo yaramaze umva ujya mugabo ikintu yaramaze kwara ukunywa inzoga gusa ukarera mu gitondo anywa inzoga akagera ku mugoro ataha iminsi yose yaborewe rujya rugo ntacyo yaragenjene iyumvire abandi bariko bararira ngo tubuze umuntu abandi bari mu nama yo kuvuga ngo ujya mugore aragenjene ngo aratomboye iyumvire umuntu yapfuye hariho abantu bari mu nama ivuga ngo ujya muntu aragenjene kuko ujya muntu ntacyo yaramariye rujya ibyo biza bishika nacyo gituma hari n'izindi ngo biza bishika mwaba mubibona mu ngo zitandukanye kuko ndababwire ibintu byose twakoze inyungu yabyo tuzobibona umunsi tuzoba tutagihari hari umuntu apfa
umunsi wo kumushingura bagaca bazana kuri wa munsi abandi bari ku kiriyo bagaca bazana bagaca umugabo yapfuye bagaca bazana abana bapfukiye hanze ntabyo mwamubona ati umugabo rero yase kwemereye umwana agihari none ko apfuye turagenje nte turamuzanye bagaca bamuzana none bamuzanye niyo mpemba cyagenzane iyo mpemba cyaronka cyane bagaca bavuga ibyiza byinshi yakoze ariko kandi icyiza twakoze nicyo gikwiye kuzovugwa umunsi tuzoba tutagihari nta misomo tugire dusome kandi ni rimwe tuza gusoma nari bambwiye ni isomo dusanga mu byakozwe n'intumwa igice cy'Icyenda ku murongo wa 36 byakozwe mu 9:36 avuga ngo kandi Yopa ari umwigishwa yitwa Tabita risobanurwa ngo Doroka uwo mugore yari n'ibikorwa byiza byinshi n'ubuntu bwinshi yagira izina ry'Imana nirihabwe icyubahiro Haleluya Yesu ashimwe hano hantu turi kubera igikorwa cy'umugore abagore bari hano baduze ibiganza mwese duze ibiganza Yesu abahezagire cyane Imana ibamere umugisha aha muri Bibiliya tubwiye ngo yari umugore yitwa nde Tabita risobanurwa ngo Doroka yakora ibikorwa byinshi akagira n'ubuntu bwinshi Haleluya hariho abantu bakora ibikorwa batagira n'ubuntu agakora ibikorwa byinshi ariko atawundi agenzane hariho umuntu hariya mubana mu gacimbiri ashobora kuguha ikiro cy'ubufu agaca agenda abwira abantu ngo kariya kantu iyo katamboneje ngo kari gupfa ngo nagafashije ikiro ngo cy'ubufu uyu muntu afise ibikorwa ariko nta buntu agira urashobora kuba ufise ibikorwa ariko atabuntu ugenzana atabuntu ugira ariko Tabita yarakora ibikorwa akagira n'ubuntu Haleluya hano batubwira ngo byaba bishika hariho abantu beza bakora ibikorwa byiza agashobora kwigisha umwana akamwigisha ari muto akiga kaminuza amaze kuyiga no guhembwa agahembwa yari yiteze ko amafaranga yose wa mwana azohembwa arayiwe abonye rero amafaranga ataramuhaye agaca amuvuma ngo ndakuvumye uzopfuka yamwigishije yatanze amafaranga yose ariko kubera ko atamuhaye amafaranga aramuvumye uyu muntu akora ibikorwa ariko nta buntu agenjera nta buntu agira mpande y'ibikorwa akwerekwa ku buntu hano rero batubwira ngo Tabita rero yari umwigishwa Haleluya wa Yesu hama impande yo kumwigishwa mbere n'ibikorwa yakora ngo yageretseho n'ubuntu hano rero hatubwira ngo hepfo handitse ngo ku 37 muri iyo minsi aragwara arapfa bamaze kuhagira ikiziga ciwe bagishira mu nzu yo hejuru Yesu nadufashe cyane Haleluya kubibanizi gukora ibikorwa byinshi kubura umugororotsi ntibizobuza kupfa abagororotsi baragenzane barapfa kuba hari ibyo bakoze ntibizobuza kugenzane kupfa na Tabita nawe yakora ibyo naho Imana yari ibizi yaragenjene yarapfuye bamaze kuhagira ikiziga ciwe bakijanye mu nzu yo hejuru hano batubwira ngo kandi kuko i Luda hari hafi y'Yopa abigishwa bumvise ko Petero yari baramutuma ko abantu babiri bamwinginga bati ntutebe kudushikira Petero arikora ajana nabo ashitseyo bamujana muri yanzu hejuru abapfakazi bose bahagarara iruhande yiwe barira berekana amapfundo n'imitamana Doroka yapfunditse akiri muri bo Haleluya icyatumye abantu baririra Doroka nuko hari ibikorwa byiza yaragenjene yari yarakoze kandi yagenda biririmba ibintu Doroka yakora byari bitandukanye ibyanditse tubwira ngo yarajisha impuzu akazambika abaziki abantu bose
baraje bazanye ibikorwa byiza yakora. Hano rero batubwira ngo amaze guhamagara Petero hari ikintu yakoze. Petero arikora jana nabo ashitseyo bamujana muri yanzu yo hejuru. Abafakazi bose bahagarara iruhande y'imbarira berekana amapfuno n'imitamana dore ko yapfunitse akiri muri bo. Petero arabataramura bose arapfukama arasenga maze ahindukira umuvyimba ati Tabita vyuka, arakanura. Maze abonye Petero aravyuka aricara amufata ukuboko aramuhagarika maze ahamagara abera n'abapfakazi amubaha ari muzima. Yesu nashimwe. Haleluya. Ijambo twako turiga ryavuga ngo ibyo twakoze turi bazima nibyo bazotuzanira tutagihari. Ikintu cyose uri kurakora uri muzima umunsi uzoba udahari nicyo bazogenzana bazozana bazogiterura bakizana ati iki nicyo wagenjene wakoze. Mana nyine amahoro tugire neza kandi turi kunezeranwa n'uyu muryango mwiza. Ndababwire nimba hari ubukwe bwiza buruta ubundi bukwe bwose busa n'ubukwe bwo mu ijuru n'ubungubu. Yesu nashimwe cyane. Haleluya. Ndababwire ubukwe bwo mu isi, ubukwe dusanzwe tumenye mu isi murabuzi. Byamaze iminsi mwa kino gisagara mwabavyeyi murabizi. Mwa kino gisagara ubu tugeze ahantu isi yapfumwe. Iyo twagize ubukwe umuntu adafise urupapuro ntiyinjira. Ntabwo mwabonye? Umuntu adafise ubutumire ntagenzana ntiyinjira. Mbere tugeze ahantu iyo tugiye mu bukwe bavuga ngo uwatekeye ijisho ajya ijisho ataco bazanye ntibagenzana ntibaguha bagwa ariko bagenzene ni ukuvuga wazanye amacupa abiri usigara imwe ukanwa, uwatazanye arabisha amaso gusa. Niho tugeze. Ariko burya Imana yifuza ko igihe habaye ubukwe hatumirwa abantu bose, kuko ndababwire mwa kino kijana tugezemo hariho umuntu ashobora kumara amezi 6 atarengwa hage. Burya yarakwiye guhaga ari uko abizera bakoze ubukwe. Haleluya. None tudusigaye dukora ubukwe tugasha twubugara hakinjira abafise impapuro. Udafise ubutumire ntugenzane ntiwinjire. None uwo muntu azohaga ryari kandi ari guhagira nk'ubwo bukwe? Hano rero icyo gituma burya bano bantu b'Imana babonye ko ari byiza bagategura urubanza nk'uru kugira ngo mwa kino kibanza buri muntu wese yisange ari umutumire mwiza kandi abereye gutaha ubukwe nk'ubw'ijuru. Imana tugire neza kandi banaye kuduhezagira muri byose mu izina rya Yesu. Amina. Hari gitondo cyiza abana b'Imana tugiye kubona intambara, agahinda ndetse n'amarira zituzanira kuzimuka ukundi. Hari gitondo cyiza abana b'Imana tugiye kubona intambara, agahinda ndetse n'amarira zituzanira kuzimuka ukundi. Tuzibuka
abacunguwe bo mu rubyaro rwa Adamu ati data ngaba abo napfiriye birori bizoba binejereje aho Yesu Kristo azokwereka se abacunguwe bo mu rubyaro rwa Adamu ati data ngaba abo napfiriye hasobera ishimo umunezero tuzibuka ibyo duciyemo mu isi twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye hasobera ishimo umunezero tuzibuka ibyo duciyemo mu isi twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye haranira nshuti yanje kuziberayo iyo sizi zitazogira iherezo iyamuri ibyo byose byo kubuza ubugingo kandi usaremwemu akuneshereze haranira nshuti yanje kuziberayo iyo sizi zitazogira iherezo iyamuri ibyo byose byo kubuza ubugingo kandi usaremwemu akuneshereze hasobera ishimo umunezero tuzibuka ibyo duciyemo mu isi twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye hasobera ishimo umunezero tuzibuka ibyo duciyemo mu isi twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye twese tuzatera amaji yacu hejuru tutishima Yesu waraducunguye Yesu ashimwe yo korale turayishimye.